Ajaklah orang lain itu kepada kebenaran, karena alasan Allah memerintahkanmu mengajak kepada kebaikan. Jangan kamu ingin diikuti, karena itu akan menjadikanmu berbangga diri. Jangan kamu paksa orang mengikuti ajakanmu, sebab hidayah itu bukan di tanganmu. Aku, kamu, atau siapa saja, kita itu semua hamba. Tak ada yang lebih mulia dan lebih unggul kecuali ketakwaan kita. Dan Allah itu melihat pada ketakwaan orang, bukan pada kedudukan lahiriahnya atau sebutan panggilannya. Dan Allah itu tahu siapa yang lebih takwa, walau takwa itu jauh di dalam sanubari terdalam tempatnya. Ajak orang lain pada kebaikan dengan kamu melakukan, bukan dengan banyak bicara kosong semata. Jika ajakanmu itu hanya ucapan, maka kamu tak lebih seperti suara penyanyi yang mengajak orang berjoget bersama.